10 diuh lingc oc, fai gorngv 10 diuh leiz-latc. Ih hnoi benx da'hmz diuh. Janx nyei waac gorngv The Ten Commandments Series number 5. Naaiv benx series number 5 oc. La'nor Janx nyei hoc-dauh gorngv Honor your father and mother. Da'hmz diuh lingc naaiv oc, tongx nimc diex maac. Janx nyei Ging-Sou yiem wuov Exodus, Cuotv I^yipv Sou oc, 20 zaang 12 yiemc. Exodus chapter 20, verse 12. Liuz mbuo aengx mangc yiemc Ging-Sou yiem wuov E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Ephesians chapter 6, verse 1 to 4. Mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux oc, hnangv yie gorngv nor, Janx nyei waac gorngv taux gorngv honor your father and mother. Sou jienv nyei bun mbuo mangc taux tongx nimc diex maac. Ih hnoi oc, mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo mangc jienv oc, doqc liuz Ging-Sou liuz aengx hnamv nzuonx deix taux bun mbuo jiex daaih wuov deix biei diuh lingc mbuo duqv hoqc taux oc. Liuz mbuo aengx mangc jienv naaiv liuz wuov zanc hnoi mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou liuz mbuo daaih juangc jienv daux gaux hnangv nor oc. Sorng maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv mangc oc. Koi mv hingh deix nor, mbuo dangh mbuo hnamv taux liuz mbuo ganh muangx jienv doqc duqv mi'aqv. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Exodus chapter 20, verse 12, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh, bun meih mbuo wuov norm deic-bung. Mv diuh lingc naaiv bun taux I^saa^laa^en Mienh oc. Mv baac mbuo mangc taux Baulo ninh gorngv yiem E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc bun taux mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh. E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ephesians chapter 6, verse 1, ninh hnangv naaiv gorngv oc, Fu'jueiv aah! Weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaic zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv, weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. A'jang mbuo buatc oc, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou gorngv yiem Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei deic-bung. Mv baac Baulo oc, ninh bun daaih mv diuh lingc aengx gauh jangv jiex yiem naaiv baamh gen mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh gorngv taux, Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv Yesu nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv mangc taux, mv daan gorngv mbuo zuqc tongx nimc diex maac, mv baac mbuo zoux diex maac nyei mienh, mbuo hnangv nor ziangh benx tongx nimc nyei mienh, hungh hec nyei bun fu'jueiv tongx nimc nyei mienh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo se daaih mangc muonc Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, Zaangc Diex. Meih zoux yie mbuo Zaangc Diex, meih yaac zoux yie mbuo nyungc zeiv. Meih zoux die nyei nyungc zeiv, zoux maa nyei nyungc zeiv. Meih nyei hnamv liouc taux bun taux yie mbuo gengh hnamv zaaic, gengh gorngv nzengc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, laengz zingh meih. Yie mbuo sienx kaux meih nyei mienh mv zuqc gorngv cai zuqc hnangv nor zoux. Meih bun jienv meih nyei waac, bun jienv meih nyei lingc, bun jienv meih hnamv nyei fienx bun taux yie mbuo nyei maengc. Heuc yie mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Heuc yie mbuo zoux fu'jueiv mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Weic bun yie mbuo hmuangv doic haih maaih horpc fiem dongh eix, haih bun wangc siangx nyei hmuangv doic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Ndaangc meih liepc hungh jaa, ndaangc meih liepc jiu-baang, meih zungv liepc hmuangv doic, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih hiuv duqv taux Ziouv nyei eix, Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih maaih benx wangc siangx nyei hmuangv doic, bun zoux domh mienh nyei mienh ninh mbuo haih ziangh ninh mbuo seix zaangc, haih puix duqv hungh hec nyei bun ninh mbuo fu'jueiv tongx nimc, bun zoux fu'jueiv nyei mienh haih hiuv duqv hnangv haaix nor tongx nimc ninh mbuo diex maac, weic zuqc hiuv duqv gorngv mv tongx nimc nyei jaax-zinh za'gengh hniev haic, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm oc, bun yie gorngv nyei waac, bun yie gorngv nyei waac yiem yie nyei nzuih, bun benx doix-dangc nyei yiem Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pienx Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Gorngv daaih baengh fim nyei hnangv Ziouv nyei waac zanc-zanc baengh fim nor, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux naaiv oc, mbuo maaih deix mv duqv daaih wuov deix, se gorngv mv nzuonx mingh gorngv taux wuov deix lingc wuov deix leiz nor, aqc duqv mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv liemh zeih gorngv taux mv diuh lingc oc. Mbuo jangx jienv oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux 10 diuh lingc. Da'yietv wuov diuh lingc mbuo gorngv taux oc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, biux mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zaangc haaix dauh. Mv daan naaiv oc, kungx zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv daan naaiv bun mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx zaangc zorpc, mv dungx zaangc ziex nyungc ga'naaiv, mv dungx zaangc zienh. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih mv dungx zaangc zorpc mienv nyei jauv. Zinh ndaangc maaih ziex nyungc zorngv mbuo yiem loz-ngaengc waac mbuo mangc taux mbuo zaangc ziex nyungc zorpc mienv nyei jauv. Liuz mbuo lengc jeiv mbuo mienh oc, heuc mbuo gorngv zuqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mangc taux yiem Ging-Sou. Zorqv yiem Ging-Sou mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv maaih nor mbuo mv duqv dorh mienv nyei jauv daaih zorpc taux mbuo zoux nyei sic. Mbuo zaah mangc taux camv nyei mbuo mienh zoux nyei jauv naaic nzengc-nzengc oc, nor mbuo buatc ei jienv zinh ndaangc mbuo yiem loz-jauv zoux nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv cuotv yie mv duqv zaangc ganh dauh zienh. Da'nyeic diuh lingc mbuo hoqc taux maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc oc. Biux mengh gorngv mbuo hnangv haaix nor haih zaangc Tin-Hungh. Zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic oix zuqc longc hnyouv, yaac zuqc longc zien leiz Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Ging-Sou yaac njaaux jienv gorngv mbuox mbuo, mbuo mv haih longc buoz diu fai doz fai waac daaih yiem ga'naaiv dorh daaih beiv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic benx doz. So mv maaih haaix nyungc oc, yiem naaiv baamh gen zoux naaic haih beiv duqv taux Tin-Hungh liuz, bun mbuo gorngv, Ov, naaic Tin-Hungh. Weic zuqc baamh mienh naaic ninh mbuo oix zaangc nyungc dongh ninh mbuo mangc duqv buatc, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic doz benx dauh baamh mienh oc. So ninh naaic benx doz nyei mienh. Yietc nyungc jienv nyei mbuo mv haih zoux fangx fai zoux waac daaih ga'naaiv, longc buoz nanv daaih ga'naaiv fai ndingh daaih ga'naaiv daaih zaangc. Yietc nyungc mv daan hnangv, da'faam diuh lingc mbuo mangc taux gorngv mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox oc, mv dungx la'guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox weic zuqc haaix nyungc? Biux mengh gorngv Ziouv nyei mbuox benx nernh jiex nyei mbuox. Ziouv nyei mbuox naaic jaaix nyei mbuox, mbuo mv dungx la'guaih longc. Mbuo hiuv duqv mbuo mv dungx gorngv la'guaih longc, la'guaih laengz, la'guaih gorngv taux Ziouv nyei mbuox oc. Se gorngv mbuo gorngv taux Ziouv nyei mbuox naaic weic zuqc Ziouv mbuox cing-nzengc haic. Yiem ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo fiev Ging-Sou ziangh hoc naaic, taux Ziouv nyei mbuox ninh mbuo zungv zorqv dingh jienv oc, wuov mv diuh baatv naaiv ninh mbuo wetv nauv mingh, mingh nzaaux liuz sin zuqv jienv siang-hlo, se daaih fiev nzunc mingh wuov douc weic zuqc Tin-Hungh nyei mbuox naaic cing-nzengc haic. Ninh mbuo zungv gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox. Liuz da'feix diuh lingc oc, mbuo jiex daaih mbuo doqc taux oc, jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo gorngv Dingh Gong Hitv Kuonx nyei hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi. Yiem Ging-Sou maaih buo norm Dingh Gong Hitv Kuonx hnoi. Yie gorngv taux mbuox mbuo, da'yietv nyungc oc, zeix ziangx nyungc-nyungc liuz Tin-Hungh hitv kuonx oc, naaiv bun taux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo buatc oc, laengz ngaengc waac nyei hitv kuonx, naaiv bun taux I^saa^laa^en oc, yiem 10 diuh lingc wuov naaic. Mv norm laengz ngaengc waac hitv kuonx naaic lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, jiu-baang mienh oc, mbuo hitv kuonx yiem ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax Dingh Gong Hitv Kuonx nyei hnoi oc, bun taux jiu-baang nyei mienh. Ih hnoi sienx Tin-Hungh mienh mbuo hitv kuonx yiem Yesu. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh kouv, haaix dauh maaih haaix nyungc sic daaih hitv kuonx yiem ninh. Mbuo hiuv duqv naaic oc. Ih jaax hnoi mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo buoqc zaangc hnoi yiem da'yietv wuov hnoi, yiem Sunday naaiv, weic zuqc Yesu daic liuz paan-nangh daaih yiem ih hnoi, weic zuqc Tin-Hungh jiu-baang jiez gorn yiem ih hnoi, weic zuqc zinh ndaangc 2000 hnyangx jiex daaih oc, jiu-baang mienh ninh mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi. Weic naaiv mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi oc. Liuz mbuo buatc taux ih hnoi oc, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux da'hmz diuh lingc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc oc. Mbuo oix hoqc taux buo diuc jauv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, zoux diex maac nyei mienh mbuo hnangv haaix nor zoux fai hnangv haaix nor ziangh hungh hec nyei bun mbuo nyei fu'jueiv tongx nimc mbuo. Mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux fai hnangv haaix nor ziangh yiem mbuo nyei maengc puix duqv fai gorngv hungh hec nyei bun fu'jueiv tongx nimc mbuo. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux zoux fu'jueiv mienh hnangv haaix nor tongx nimc mbuo nyei diex maac. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux maiv tongx nimc diex maac nyei jaax-zinh se ndongc haaix hniev. Yiem yiemc Ging-Sou nor maaih i diuc. Da'yietv nyungc gorngv taux gorngv fu'jueiv hnangv haaix nor tongx nimc diex maac, mv baac yaac njaaux taux gorngv diex maac hnangv haaix nor ziangh daaih benx tongx nimc nyei mienh, hungh hec bun mbuo tongx nimc nyei mienh. Tin-Hungh nyei waac naaic zanc-zanc baengh fim nyei njaaux taux oc. Njaaux taux baengh fim nyei, mv zeiz gorngv gorngv kungx gorngv fu'jueiv hnangv, mv zeiz gorngv domh mienh, mv baac njaaux taux gorngv mbuo zoux domh mienh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, liuz bun fu'jueiv mienh zuqc haih hnangv nor zoux. Ndaangc mbuo hoqc taux yiemc Ging-Sou naaiv mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv taux gorngv oc, zoux haaix nyungc Tin-Hungh liepc hmuangv doic. Zoux haaix nyungc mbuo maaih hmuangv doic nyei, zoux haaix nyungc mbuo maaih die, maaih maa, maaih fu'jueiv, zoux haaix nyungc mbuo haih benx ong benx gux, maaih fun maaih faqv oc. Yie sienx gorngv Ging-Sou njaaux gorngv Tin-Hungh bun hmuangv doic, Tin-Hungh liepc jaa oc, Tin-Hungh ganh liepc jaa liepc hmuangv doic, bun hmuangv doic nyei biauv zong naaic haih hoqc nyungc-nyungc dongh mbuo haih hoqc nyei. Mv daan gorngv haih hoqc nyungc-nyungc hnangv, Ging-Sou ninh gorngv yiem hmuangv doic naaic haaix nyungc dongh mbuo zuqc hoqc nyei, yiem die njaaux njiec daaih, bun taux mbuo nyei fu'jueiv, bun taux mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv. Mv daan hnangv, yietc nyungc dongh mbuo, yietc nyungc jienv nyei oc, bun mbuo maaih hmuangv doic weic njaaux taux mbuo hnangv nor tongx nimc. Se gorngv mbuo nyei m'zing mangc jienv nyei wuov dauh mienh oc, ninh mbuo yungz mbuo daaih, dorh mbuo hlo daaih, mbuo m'zing mangc jienv nyei, mbuo zungv haih tongx nimc naaic, mangc mv buatc wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv naaiv tongx nimc ninh. Mbuo hiuv duqv naaic, weic naaiv Tin-Hungh bun mbuo maaih hmuangv doic daaih njaaux taux mbuo. Se gorngv mbuo haih tongx nimc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo haih tongx nimc Tin-Hungh, mbuo yaac haih tongx nimc mbuo diex maac. Se gorngv mbuo haih tongx nimc mbuo diex maac nor, mbuo yaac haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih tongx nimc Tin-Hungh. Yietc nyungc naaic bun mbuo hoqc taux tongx nimc nyei jauv oc. Mv baac yie zuqc gorngv oc, mv zeiz gorngv laanh laanh fu'jueiv naaic, Ging-Sou ninh gorngv taux yaac njaaux taux mbuo gorngv, se gorngv mbuo tongx nimc mbuo diex maac naaic, mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mbuo buatc nyei, maaih ziex dauh mienh taux ninh mbuo cuotv seix hnoi zoux ziex nyungc laic duqv ninh mbuo haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mv baac Ging-Sou ninh mengh nyei, meih mbuo oix ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, tongx nimc mbuo nyei diex maac. Maaih leiz gorngv mbuo diex maac gorngv nyei waac naaic zuqc maaih hieh soux, oix zuqc muangx, oix zuqc taaih ninh mbuo gorngv nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo gorngv nyei naaic mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc mangc daaih naaic zuqc maaih doix-dangc nyei nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, se gorngv fu'jueiv naaic oix ziangh duqv ndaauv, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mv baac mv zeiz dauh dauh oc. Maaih deix ninh mbuo cuotv seix daaih ninh mbuo maaih ziex nyungc baengc fai ni, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv tongx nimc diex maac. Mv baac pou-tong nyei waac naaic, weic zuqc mienh camv nyei naaic, se gorngv ninh mbuo tongx nimc diex maac naaic, ninh mbuo maengc naaic sung nyei oc. Ninh mbuo maengc sung nyei, mv zuqc buangh zuqc camv nyungc sic, mv zuqc hoic, liuz nor gauh ziangh duqv gauh ndaauv. Biauv zong nyei hmuangv doic naaic benx yietc nyungc ndorqc, Janx nyei waac gorngv benx cih cunx ndorqc taux mbuo nyei deic-bung. Sorng mbuo mangc gaax mbuo deic-bung wangc siangx naaic, mbuo mangc taux mbuo nyei hmuangv doic wangc siangx nyei fai, mbuo hiuv duqv aqv. Se gorngv hmuangv doic wangc siangx nor, mbuo buatc deic-bung haih wangc siangx. Se gorngv mv wangc siangx hmuangv doic nor, mbuo buatc mbuo nyei deic-bung yaac buatc mv wangc siangx. Weic naaiv mbuo buatc mienv naaic ninh kungx oix hoic taux hmuangv doic nyei jauv. Weic zuqc se gorngv mienv hoic taux hmuangv doic nor, hmuangv doic mv wangc siangx, deic-bung yaac mv wangc siangx. Mbuo mangc naaiv lingc fai leiz, mbuo hungh jaa, zorqv hungh jaa longx nyei lingc, hungh jaa longx nyei leiz nor, ninh mbuo ceix hmuangv doic. Hungh jaa waaic nyei lingc, hungh jaa waaic nyei leiz nor, ninh mbuo caeqv hmuangv doic hnangv nor. Mbuo mangc jienv nyungc-nyungc ninh mbuo cuotv daaih naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo mangc taux oc, mbuo bun mbuo mangc taux ih ndorm, mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc. Janx nyei waac gorngv becoming a father and mother worthy of honor. Puix duqv tongx nimc nyei diex maac se haaix nyungc mienh? Fai gorngv mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux hungh heic nyei bun mbuo nyei fu'jueiv tongx nimc. Mbuo mangc taux naaiv oc, da'yietv nyungc oc, yie sienx gorngv zuqc naaiv nyungc domh mienh nor, puix duqv tongx nimc fai gorngv zoux daaih bun fu'jueiv hungh heic tongx nimc nyei mienh naaic, benx hnamv Tin-Hungh nyei diex maac. Maiv daan gorngv ninh mbuo mbuox fu'jueiv gan longx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo ganh oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Naaiv naaic mv zeiz gorngv meih zoux ei yie gorngv nyei waac, mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo zuqc gorngv meih zoux dongh ei yie zoux nyei. Hungh heic nyei zuotc oc. Zinh ndaangc maaih dauh hungh nor, wuov dauh hungh ninh mbuo heuc Abraham Lincoln. Mbuo benx Meiv Guoqv fingx mienh mbuo zuqc hiuv nyei. Ninh gorngv mienh naaic gaax ninh, meih naaic oix zoux dauh hungh hnangv nor njaaux fu'jueiv, longx nyei fu'jueiv. Ninh gorngv oix njaaux fu'jueiv benx longx nyei fu'jueiv naaic, mv zeiz gorngv mbuox ninh mbuo zoux, mv baac meih ganh oix zuqc zoux liuz yangh jienv mingh liuz meih nyei zaux-mbiec hnangv nor caaiv taux ndau, meih fu'jueiv se daaih haih zuotc mangc duqv buatc hnangv mbuo nyei deic-bung nor maaih wuom-baamc nyei, wuom-ndorn nyei dorngx oc. Se gorngv meih yangh jienv jauv mingh liuz nor, meih mbuox meih fu'jueiv, Dorn aac, sieqv aac, gan jienv yie naaiv caaiv nor mv mbiaangc mv ndorpc, mv caaiv zuqc la'hopv nyei ga'naaiv, yie caaiv ndau meih caaiv ndau oc. Ninh gorngv naaic hnangv nor. Yie sienx gorngv mbuo njaaux naaic hungh heic nyei, se gorngv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo fu'jueiv hungh heic taaih tongx nimc nor, se gorngv mbuo ganh zoux jienv nyungc zeiv bun ninh mbuo. Mbuo longc Ging-Sou nyei hatc maaz oc, mbuo mv zeiz gorngv yie zoux meih die, zoux meih maa, yie gorngv meih ziouc muangx oc. Meih gorngv mbuox ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, nyei hatc maaz naaiv yiem Tin-Hungh nyei waac daaih. Mv zeiz gorngv yie ganh zoux die liuz, yie zoux dorngc mv baac heuc meih zoux zuqc. Naaic mv zeiz hnangv nor. Ih jaax fu'jueiv ninh mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv meih zoux dorngc naaic, meih hnangv naaiv heuc ninh mbuo zoux zuqc, meih maaih haaix nyungc hatc maaz mbuox ninh mbuo zoux longx nyei sic? Mv baac meih maaih hatc maaz zoux longx nyei sic oc, weic zuqc meih yaac zoux longx nyei sic. Da'yietv nyungc oc, yie sienx gorngv, Janx nyei waac gorngv puix duqv tongx nimc nyei diex maac se benx hnamv Tin-Hungh nyei diex maac. Da'nyeic nyungc oc, benx ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei diex maac. Mv nyungc mienh nor, ninh mbuo zoux nyei sic fih hnangv yiem norm-norm dorngx. Maaih leiz gorngv mv nyungc mienh naaiv yiem naaiv buoqc zaangc nyei dorngx nzuonx biauv mingh, yiem haaix ndau baac mienh mangc duqv buatc, mienh mangc mv buatc fai oc, ninh mbuo buatc fih hnangv nyei. Naaiv nyungc jienv nyei, yie gorngv taux mv daan mbuo ganh hnangv, yie ganh nyei hmuangv doic fih hnangv nyei. Nyei fu'jueiv ninh mbuo zueiz jienv naaiv oc, ninh mbuo haiz yie gorngv taux deix baav ninh mbuo zungv hiuv duqv yie gorngv nyei. Mv baac ninh mbuo buatc taux yie gorngv nyei yiem mienh nza'hmien yie hnangv nor zoux nyei maengc, cuotv yie nzuonx biauv mingh oc, buatc yie ganh nyungc mienh, ganh laanh mienh oc, zoux nyei sic. Hnangv nor ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic mv benx ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem yietc norm dorngx nor buatc yietc nyungc, yiem yietc norm dorngx buatc yietc nyungc. Janx nyei waac gorngv maaih nyungc saeng-kuv nor hnangv nor, mingh taux nor ganh nyungc mi'aqv, mingh taux norm dorngx nor ganh nyungc, mangc mv nangc hiuv duqv ninh hnangv nor. Maaih haaix laanh mienh oc gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo njaaux taux mbuo fu'jueiv oc, mbuo yietc nyungc jienv gorngv taux gorngv tongx nimc oc, mbuo ganh nyei maengc mbuo ganh yaac zuqc tongx nimc. Se gorngv mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc, oix zuqc tongx nimc diex maac oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc tongx nimc Tin-Hungh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv gorngv, ov, mbuo zuqc tongx nimc diex maac, mbuo ganh zungv tongx nimc mv taaih Tin-Hungh oc. Mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac mbuo zungv mv gamh nziex, mbuo zungv mv ei. Mbuo ganh nyei maengc, mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo mangc jienv gauh nqaengc deix mbuo njaaux nyei. Janx nyei waac ninh gorngv, meih nyei nzuih naaic gorngv mbui gorx yie muangx mv hiuv, mv baac meih nyei maengc gorngv daaih naaiv jaa-jaang horpc yie mangc duqv buatc nyei. Hnangv nor nyei, nzunc baav naaic mbuo qiex jiez hnamv jienv mbuo njaaux mbuo fu'jueiv nor, gorngv mbui gorx qiex jiez gorx gorngv daaih ninh mbuo maiv muangx mbuo, gorngv bieqc bung normh cuotv bung normh mi'aqv. Mv baac mbuo zoux nyei sic naaic ninh mbuo hnoi-hnoi mangc jienv nyei. Mv zuqc njaaux nyei, maaih ziex nyungc naaic. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo, ov, yie zoux domh mienh, mienh yaac haih njaaux fu'jueiv oc. Deix baav naaic meih zoux nyei sic njaaux gauh mbui daaih meih gorngv nyei. Da'faam nyungc oc, benx puix duqv tongx nimc nyei diex maac nyei mienh naaic, oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh fu'jueiv. Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem E^fe^so Sou 6 zaang 4 yiemc heuc mbuo zoux domh mienh nyei mienh mv dungx cuoqv mbuo nyei fu'jueiv, mv baac ei Ziouv nyei leiz dorh mbuo nyei fu'jueiv. Janx nyei waac gorngv oc, nuqv taux naaic gorngv taux gorngv, mbuo gorngv taux ei Ziouv nyei leiz dorh fu'jueiv naaic, ninh mbuo zoux dorngc naaic, mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo haih nuqv taux Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox taux ninh mbuo. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou fih hnangv yaac yiem Cong-Mengh Sou 22 zaang 6 yiemc gorngv njaaux wuov joux waac. Njaaux naaic yiem Cong-Mengh Sou yaac fih hnangv gorngv taux gorngv mengh nyei gorngv taux njaaux mbuo nyei fu'jueiv naaic, njaaux nyei waac maaih leiz gorngv mv daan gorngv longc nzuih hnangv, mv baac longc maengc njaaux. Longc maengc longc nzuih oc, weic zuqc mbuo zoux nyei doix-diuc taux mbuo gorngv nyei liuz, wuov zuqc mbuo njaaux taux ninh mbuo nyei eix leiz naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mangc taux yiem Cong-Mengh Sou naaic, Cong-Mengh Sou 13 zaang 24 ninh gorngv, cong-mengh nyei mienh njaaux nyei waac se ziangh maengc nyei wuom-zingv, bun mienh simv nqoi zuqc daic nyei koux. Maaih leiz gorngv zoux die maac nyei mienh mbuo njaaux mbuo fu'jueiv ei jienv Tin-Hungh waac naaic, bun ninh mbuo simv nqoi dongh koux dongh haih hopv ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv hnangv saeng-kuv mbuo zaeng koux nor, Janx nyei deic-bung naaic mbuo maaih nyungc koux nor, maaih laic nyei nyaah cang nyei an jienv wuov liuz saeng-kuv jiex naaic nor, norm koux naaic caaiv zuqc nor, yietv muoqv zuqc hlang nor, koux naaic yietv haqv jienv ninh mbuo zaux, gapv jienv ninh mbuo zaux liuz nor, ninh gapv jienv liuz zaux mv haih mingh aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic mbuo zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv simv nqoi ninh deix koux yiem naaiv seix zaangc, bun ninh mbuo mv caaiv zuqc. Mv baac ndaangc mbuo haih hnangv nor njaaux taux ninh deix koux, mbuo ganh oix zuqc simv jienv. Se gorngv mbuo ganh ndoh jienv, zuqc ndoh jienv mbuox nqa'haav dauh mv duqv mingh oc, naaic zoux mv cuotv haaix nyungc mi'aqv, weic zuqc mbuo daaih kouv mi'aqv. Jienv nyei bun mbuo mangc taux mv daan hnangv, baac Cong-Mengh Sou 22 zaang 15 yiemc gorngv, hngongx nyei jauv m'daaih yiem fu'jueiv nyei hnyouv, mv baac longc biaav mborqv njaaux haih zunc cuotv leih ninh mbuo go. Gorngv mbuo baamh mienh naaiv mbuo nzengc corc mv njaaux taux ninh mbuo oc, fu'jueiv faix hlo jienv mingh naaic, mv maaih dauh njaaux taux ninh mbuo zuqc gorngv-baeqc, mv maaih dauh njaaux taux ninh mbuo zuqc zoux zaqc, mv maaih dauh njaaux taux ninh mbuo zoux waaic sic, ninh mbuo faix ninh mbuo daaih zoux mi'aqv. Mv baac mbuo njaaux, mbuo mborqv njaaux ninh mbuo naaic, bun ninh mbuo simv nqoi ninh deix jauv liuz, bun ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc mun ih zanc, mv baac simv nqoi mv zuqc ndortv deic nyuoqc naaic gauh longx deix. Naaiv jienv nyei oc, benx puix duqv tongx nimc nyei diex maac hnangv nor. Da'yietv oc, benx hnamv Tin-Hungh nyei diex maac, benx ziepc zuoqv tongx nimc, benx ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei diex maac, benx ei Ziouv nyei leiz diex maac. Mv baac da'feix nyungc yie bun mbuo mangc taux, yie oix gorngv taux mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, naaiv lengc jeiv zoux fu'jueiv mienh oc. Mv gunv mbuo nyei diex maac benx haaix nzangc mienh, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Zoux diex maac nyei mienh horpc zuqc ziangh puix duqv tongx nimc nyei mienh oc. Mv baac se gorngv mbuo nyei diex maac ziangh mv puix duqv tongx nimc nyei mienh ni, mv gunv hnangv haaix nor baac, haaix nzangc baac, weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo diex maac, mbuo zungv zuqc tongx nimc ninh mbuo. Mv gunv gorngv mbuo nyei diex maac puix duqv fai mv puix duqv naaic mv jienv. Jienv naaic Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuox mbuo gorngv weic zuqc ninh mbuo yungz mbuo daaih, dorh mbuo hlo daaih, naaic gaux duqv bun mbuo tongx nimc ninh mbuo. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv nyei. Weic zuqc ninh mbuo yungz mbuo daaih, dorh mbuo hlo daaih, lengc jeiv maa yungz daaih, die caux jienv dorh hlo daaih oc. Mv baac se gorngv diex maac puix duqv tongx nimc nor, gauh hungh hec bun fu'jueiv tongx nimc. Diex maac mienh mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc. Mbuo ganh zoux ei jienv Tin-Hungh liuz, mbuo ganh njaaux yiem mbuo nyei maengc bun ninh mbuo nor, hungh hec bun ninh mbuo tongx nimc. Hungh hec nyei bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv mv gunv gorngv mbuo nyei diex maac hnangv haaix nor baac, weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei domh mienh, mbuo horpc zuqc tongx nimc ninh mbuo. Tongx nimc naaiv jienv nyei bun mbuo. Baulo gorngv oc, mbuox fu'jueiv mienh oix zuqc muangx waac fai oix zuqc tongx nimc. Ninh gorngv mbuox, mv daan ninh gorngv mbuox domh mienh oc, oix zuqc benx tongx nimc nyei mienh, oix zuqc dorh fu'jueiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mv dungx cuoqv ninh mbuo oc. Baulo heuc fu'jueiv oix zuqc tongx nimc diex maac. Naaic jienv nyei bun mbuo, yiem wuov E^fe^so Sou 4 zaang 6 yiemc, zien nyei bun mbuo taux domh mienh mienh zoux sic naaic cuoqv joux waac nor, heuc mbuo zoux domh mienh mienh mv dungx cuoqv fu'jueiv. Yie haiz maaih deix mienh oc, ninh mbuo gox baan ninh gorngv, naaic nyei fu'jueiv benx domh mienh mi'aqv, fai hnangv naaic cuoqv ninh mbuo. Mv zeiz fu'jueiv naaic hnangv naaic cuoqv oc. Domh mienh mv baac haih cuoqv nyei. Yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo mangc oc, mbuo zoux domh mienh mienh haaix nor cuoqv mbuo nyei fu'jueiv dongh benx domh mienh nyei fu'jueiv oc. Haaix nyungc mbuo zoux domh mienh mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei, haaix nyungc naaic mbuo nyei fu'jueiv mv oix jiex naaic mbuo hiuv nyei oc. Mv baac se gorngv zoux haaix nyungc mv horpc deix mbuo nor, mbuo dorh norm ga'naaiv daaih jangx taux bun ninh mbuo fai, dorh norm ga'naaiv daaih gorngv fai bun ninh mbuo mv oix jiex nyei dorngx oc. Hnangv nyei fu'jueiv faix nor, nyungc zeiv cuoqv nyei fu'jueiv hnangv nor. Se gorngv nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc horpc nor, dongh haaix nyungc ninh oix jiex nyungc nor yie zorqv mingh oc. Zorqv mingh nor ninh gauh fai gauh cuoqv ninh aqv. Horpc zuqc ninh zoux ganh nyungc dorngc, yie maaih ganh nyungc dingc oc. Mv baac se gorngv ninh, yie hiuv duqv ninh oix longc gorngv nyungc ga'naaiv oc, ninh kungx muoqv norm ga'naaiv hnangv ninh oix ga'naaiv nor, yie hiuv duqv ninh oix ga'naaiv, ninh zoux dorngc mingh oc, yie zorqv nqoi ninh nyei norm ga'naaiv mingh oc. Haaix nyungc yie zoux bun ninh gauh mun jiex, zorqv norm ga'naaiv nor ninh cuoqv ninh oc. Weic zuqc yie gorngv meih zoux dorngc naaiv maaih zuqc hnangv nor zoux duqv mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mv baac zoux diex maac nyei mienh, mbuo hnangv nor haih longc Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei leiz daaih njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc. Da'yietv mbuo, mbuo yiem dorc, yiem naaic yietc nyungc yaac fih hnangv nyei. Gorngv taux naaiv mbuo gorngv, o, hnangv nor zoux domh mienh nyei mienh hnangv nor haih zoux duqv haaix nyungc benx nyei domh mienh mienh oc. Yie oix bun mbuo mangc taux naaiv, yiem daauh doix mienh taux ih zanc oc, maiv maaih dunh yunh nyei domh mienh. Yiem daauh doix mienh, yiem Aa^ndam caux Haawaa oc, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz taux ih zanc mv maaih dunh yunh nyei domh mienh. Yie oix gorngv mbuox mbuo, yiem zinh ndaangc daauh doix fu'jueiv taux ih zanc oc, yaac mv maaih dunh yunh nyei fu'jueiv. Zoux mbuo hiuv duqv yaac mbuo nyei domh mienh yaac mv dunh yunh, mbuo nyei fu'jueiv yaac mv dunh yunh fih hnangv nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv oc, jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, wuov zuqc hnoi mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic hnangv nor ginv. Mv gunv mbuo ndongc haaix ziangh duqv puix duqv tongx nimc nyei, mbuo ndongc haaix zoux longx deix baav mbuo nyei fu'jueiv mv tongx nimc mbuo yaac maaih nyei. Mv baac hnangv nor nor mbuo namx hnyouv fai zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv ziangh, mbuo mv zoux sic puix duqv tongx nimc fai? Naaiv yie gorngv orn taux zoux domh mienh nyei mienh oc. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo ei jienv Ziouv nyei leiz njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo ziangh daaih puix duqv tongx nimc nyei domh mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, mbuo gan jienv Tin-Hungh nyei waac, liuz wuov zuqc hnoi mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih, mbuo fu'jueiv mv ginv gan Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh, mbuo mv duqv guaix mbuo ganh. Weic zuqc mbuo fu'jueiv ganh haih ginv, mbuo fu'jueiv ganh ndaam-dorng. Mienh yaac mv horpc zuqc mangc taux yietc kang ninh gorngv taux dieh kang, weic zuqc mouz laanh mienh ganh haih ginv nyei. Meih zoux meih ganh nyei gong oc, ninh mbuo ganh zuqc ginv. Da'hnangv nyei fu'jueiv nor, nyungc-nyungc dongh yie haih nyei yie njaaux liuz ninh mbuo, ninh mbuo ganh zuqc ginv. Ninh mbuo ginv muangx jienv Tin-Hungh, mbuo a'hneiv ginv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng ninh mbuo sic. Zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo hnangv haaix nor oc, tongx nimc mbuo nyei Zaangc Diex, Tin-Dorngh Diex, mbuo nyei fu'jueiv yaac mangc jienv nyei. Naaic jienv nyei bun taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv, mbuo gorngv taux gorngv tongx nimc mbuo nyei diex maac, baamh gen nyei diex maac hnangv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo haaix nor tongx nimc, se gorngv mbuo maaih die nyei mienh oc, hnangv yie nor maaih die maaih maa nyei mienh nor, yie haaix nor tongx nimc nyei die nyei maa naaic, nyei fu'jueiv mangc jienv nyei. Zoux jienv nyei bun mbuo oc, maaih deix mienh mbuo mangc taux dangh mbuo mangc taux gorngv mbuo zuangx nyei mbuo haaix nor siou. Mbuo longc ziangh hoc ceix mbuo nyei fu'jueiv, mbuo longc ziangh hoc hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo longc ziangh hoc goux mbuo nyei fu'jueiv, dorh mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zoux ziex nyungc nyei oc. Mv deix zungv naaiv benx duqv puix duqv tongx nimc nyei sic dongh mbuo zoux nyei. Corc mbuo nyei fu'jueiv hlo nzengc, mbuo haaix nor zoux, mbuo aengx zoux jienv mbuo nyei fun-faqv mingh. Maaih deix gorngv zinh ndaangc mbuo dorh fu'jueiv mbuo zungv mv nangc haih dorh oc. Ih zanc mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv mbuo corc aengx gauh zorc daaih gauh haih dorh longx deix. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux nyei oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh hnangv yie, hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo naaic hnangv nor haih zorc mbuo ganh nyei maengc daaih, haih benx duqv dongh hungh heic nyei bun mbuo nyei fu'jueiv tongx nimc mbuo. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zoux nyei sic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Wuov zuqc hnoi nor hungh heic nyei, mbuo dorh Tin-Hungh nyei lingc, dorh Tin-Hungh leiz daaih njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Ninh mbuo dorngc naaic mv zeiz gorngv dorngc mbuo, ninh mbuo dorngc naaic Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yie gorngv, yie mbuo biauv naaic maaih 25 diuh lingc yiem mbuo biauv. Se gorngv mbuo yiem yie mbuo biauv, fu'jueiv zoux naaiv deix 25 diuh lingc nor mbuo dorngc oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor dorngc nor mbuo gorngv mbuo dorngc naaic dorngc Tin-Hungh nyei lingc. Mv zeiz gorngv domh mienh ganh cuotv daaih hnangv. Mv zeiz gorngv yie ganh mv oix nyei fu'jueiv liuz guaih zoux haaix nyungc baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei lingc naaic ninh mbuo hiuv mi'aqv. Liuz ninh mbuo zoux doix-dekc taux lingc naaic ninh mbuo ziouc hiuv duqv. Mbuo mv maaih gorngv mbuo mv njaaux taux ninh mbuo lingc liuz mbuo gorngv naaic ninh mbuo zoux dorngc nyei. Nor ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor dorngc. Da'yietv nyungc naaic gorngv taux mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux daaih bun mbuo nyei fu'jueiv hungh heic nyei tongx nimc mbuo. Da'nyeic nyungc yie gorngv taux mbuo fu'jueiv longx nyei fu'jueiv, mbuo hnangv haaix nor tongx nimc mbuo nyei diex maac, honoring your father and mother, hnangv haaix nor tongx nimc mbuo nyei diex maac. Tongx nimc wuov joux waac naaiv da'yietv mbuo zorqv zuqc hiuv duqv joux waac nyei eix leiz. Tongx nimc naaic Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv bun ninh mbuo nyei waac maaih hieh soux. Se gorngv wuov dauh mienh nor, ninh zoux mbuo nyei die, zoux mbuo nyei maa nor, mbuo tongx nimc ninh nor, ninh gorngv nyei waac naaic zuqc maaih hieh soux, fai dorh domh mienh gorngv nyei waac daaih longc. Dongh wuov dongh mv dorngc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac dongh wuov zuqc nyei oc, mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac wuov deix naaic, mbuo zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Mv dungx bun ninh mbuo gorngv nyei waac naaic bieqc yietc bung normh, cuotv yietc bung normh wuov nyungc eix leiz aqv. Hnangv nor, mbuo mienh nyei waac hnangv nor, mienh nyei waac gorngv nor, bun ninh mbuo gorngv daaih, ov, naaic mienh gox mienh gorngv daaih, mbuo daaih mv muangx aqv. Zueiz jienv ninh mbuo nziouv nziouv gorngv, mbuo daaih mv muangx, mbuo daaih hnamv mbuo nyei zoux mbuo nyei sic, mv zeiz hnangv nor. Tongx nimc fai taaih ninh mbuo naaic, weic zuqc ninh mbuo zoux domh mienh naaic, weic zuqc Tin-Hungh liepc nyei lingc. Mbuo zuqc muangx ninh mbuo naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo dongh haaix nyungc mienh mv baac weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo zoux, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo tongx nimc ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux. Domh mienh nor, mv maaih haaix nyungc aqc jiex bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo gorngv nyei waac naaic buatc fu'jueiv zoux sic daaih haaix jangx ninh mbuo gorngv nyei waac naaic mv jienv. Weic zuqc yie ganh zoux domh mienh yie hiuv duqv oc. Se gorngv yie gorngv mbuox haaix nyungc nyei fu'jueiv nor, nyei fu'jueiv ei jienv naaic zoux nor, yie gorngv, ov, naaic ninh mbuo tongx nimc yie, ninh mbuo muangx nyei waac. Mv baac yie gorngv liuz oc, ninh mbuo zoux doix-dekc dongh yie gorngv nyei opposite oc, dongh yie gorngv heuc ninh mbuo zoux nyei. Yie gorngv, yaac yie guangc nyei waac mi'aqv, yie gorngv nyei waac naaic mv jienv bun meih fai meih mv muangx naaic. Nyei waac naaic mv maaih hieh soux bun ninh mi'aqv oc. Hnangv nor mbuo maaih domh mienh wuov deix ni oc, ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux fai? Yie gorngv doix-dangc naaiv hnangv nor, se gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac heuc mbuo zoux zuiz jauv naaic, mbuo mv haih ei ninh mbuo oc. Fih hnangv nyei, hnangv nyei maa nyei die heuc yie gorngv, ov, heuc yie zoux haaix nyungc dongh doix-dekc Tin-Hungh waac naaic, mv gunv ninh mbuo heuc nongx mv nongx baac yie daaih mv haih zoux weic zuqc yie zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv daaih zuqc nyei oc, meih duqv kungx nyei fai? Dorh yie mingh dangh ndie-sai. Yie horpc zuqc kungx, kungx baac haaix nyungc haih yienc fai haih kungx yie zungv horpc zuqc mingh zoux aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv maaih duqv kungx fai dorh yie mingh ndiev maengx ndiouv zinh fai ndiev maengx nziaauc haaix nor dorngx dongh mv benx nyei dorngx. Yie gorngv tov zuiz, yie mv haih dorh meih mingh naaic, weic zuqc naaic dorngc nyei jauv yie hnangv nor zoux naaic weic zuqc yie tongx nimc meih, mv oix bun meih zoux dorngc nyei jauv. Tongx nimc naaic Janx nyei waac gorngv bun mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Da'nyeic nyuoqc tongx nimc naaic benx muangx waac nyei jauv. Tongx nimc naaic weic zuqc mbuo muangx Ziouv oc, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh ziouc muangx diex maac nyei mienh. Mbuo muangx longx daaih naaiv oc, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh nor, mbuo muangx diex waac nyei mienh. Deix baav naaic muangx diex waac nyei mienh oc, muangx diex waac nyei mienh mv baac ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac mienh maaih nyei. Maaih mienh camv nyei mbuo buatc oc, ninh mbuo muangx ninh mbuo die, muangx ninh mbuo maa nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv tongx, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc benx muangx diex maac nyei mienh, muangx ninh mbuo die, muangx ninh mbuo maa gorngv nyei mienh, weic zuqc se gorngv ninh mbuo gorngv daaih doix Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo muangx diex waac nyei mienh naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac da'faam nyungc oc, mbuo benx tongx nimc diex maac naaic, mv daaih gorngv mbuo tongx nimc yiem ninh mbuo gorngv nyei waac benx maaih hieh soux. Mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, mv zeiz gorngv muangx hnangv maaih deix mienh ninh mbuo muangx waac, zeiz lorqc, zeiz lorqc, mingh taux doix-dekc hnangv gorngv maaih i dauh dorn, Ging-Sou gorngv maaih i dauh dorn die gorngv, Heuc mingh ndiev zoux gong oc. Aeqv, mingh nyei, yie mingh aqv. Maaih dauh gorngv, Yie mv oix mingh. Gorngv liuz daaih hnamv nzuonx gorngv, Zoux haaix nyungc yie mv mingh? Nyei die haaix nor gorngv heuc yie mingh naaic, yie zuqc mingh nyei. Dongh gorngv mv oix mingh dauh mingh mi'aqv. Maaih dauh gorngv, Yie laengz jienv mingh nyei, mv baac mv mingh mi'aqv. Ninh laengz daaih longx nyei bun ninh die, mv baac ninh ganh mv zoux, mv muangx ninh die nyei waac. Maaih dauh gorngv ninh mv oix zoux, mv baac daaux nqaang hnamv taux ninh die waac mingh zoux. Da'faam nyungc oc, hnangv haaix nor tongx nimc mbuo nyei diex maac? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv tongx nimc diex maac nyungc naaiv, goux longx diex maac, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Fu'jueiv tongx nimc diex maac se maaih eix leiz gorngv fu'jueiv zoux nyei nyungc naaic jienv nyei gorngv taux gorngv dongh domh mienh qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Dongh domh mienh qiemx zuqc nyei ziangh hoc, fu'jueiv tengx ninh mbuo, mangc ninh mbuo, goux ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc. Hiuv duqv tongx nimc nyei mienh naaic, oix zuqc hiuv duqv gorngv en-zingh nyei mienh. Mbuo mienh nor, mbuo gorngv taux ziex nyungc en-zingh fai winh en-zingh fai oc. Mv baac hiuv duqv tongx nimc diex maac mienh naaic zuqc hiuv duqv en-zingh nyei jauv. Zorqv mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh naaic, mv hiuv duqv tongx nimc diex maac. Nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Baulo mbuox Ti^mo^tai hnangv haaix nor mbuox taux meih mbuo mienh lunx mienh oc, hnangv haaix nor tongx nimc mbuo gox baan mienh. Ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc gorngv, Maiv dungx hemx mienh gox mienh. Zeiz nyei oc, nzunc baav mbuo buatc gox baan zoux sic daaih mv yaauc oc. Yiem jiu-baang naaiv, Baulo lengc jeiv gorngv taux zunh doz mienh yiem jiu-baang oc. Gox baan mienh deix baav ninh mbuo gorngv daaih mv yaauc, ninh mbuo zoux sic daaih donc fai zoux ziex nyungc daaih hnangv nor fai, mbuo gorngv longx deix bun ninh mbuo oc. Weic zuqc dih hnoi mbuo gox daaih mbuo yaac hnangv nor. Yie loc gorngv mbuox taux yie mbuo niouv cie jauv oc, niouv jienv cie mingh buatc gox baan oc, 80 hnyangx mienh niouv jienv cie donc gorx haaix ndau mv mangc oc, torngv jienv jauv. Ninh nor mbuo jiez gorn hnamv taux yie naaiv mingh 30-40 hnyangx mbuo gox daaih nor mbuo mv baac hnangv nor. Ninh nor mbuo zuqc hnyouv ndaauv deix bun ninh mbuo oc, nor mbuo simv nqoi liuz bun ninh mbuo jiex mingh duqv mi'aqv. Mbuo mv dungx gorngv, Ov, naaic gox haic niouv cie hnangv nor. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic oc, buatc gox jauv zoux sic daaih mv hnangv zinh ndaangc nor lunx gamh nziex ziex nyungc, mbuo hnyouv ndaauv deix weic zuqc mbuo jangx taux dih hnoi mbuo gox mbuo mv maaih ziangh hoc. Ninh gorngv, naaiv yiem naaiv Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc yie doqc nzengc hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx hemx mienh gox mienh. Oix zuqc kuinx hnangv kuinx ganh nyei die nor, gox baan mienh nyei jiu-baang hnangv ganh die nor. Ninh gorngv hnyangx-jeiv gox wuov deix sieqv dorn oix zuqc kuinx hnangv kuinx ganh nyei maa nor. Oix zuqc taaih ginx maiv lamh kaux dorngx nyei auv-guaav. Haaix dauh auv-guaav maiv maaih dorn-jueiv fun-faqv, ninh nyei dorn, haaix dauh auv-guaav maaih dorn-jueiv fun-faqv, ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv da'yietv oix zuqc hoqc ei ninh mbuo nyei sienx nyei jauv zoux, goux ganh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic haih winh ninh mbuo nyei ong-gux diex maac nyei en-zingh, weic zuqc hnangv naaiv zoux se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'1 yiemc mingh taux da'4 gorngv taux yiem jiu-baang maaih gox nyei mienh, fu'jueiv fun-faqv deix naaic oix zuqc mangc ninh mbuo ganh muoz-doic. Mbuo taux fu'jueiv liuz, corc maaih fu'jueiv nor, ninh mbuo fun ninh mbuo faqv oix zuqc mangc, weic zuqc mv deix naaiv ninh mbuo zoux naaic winh ninh mbuo ong-gux diex maac nyei en-zingh. Maaih leiz gorngv, Nyei ong naaic mv dorh jiex yie oc, naaic mv jienv oc. Meih ong meih gux mv dorh jiex meih fai oc? Meih die mbuo dorh mv baac se gorngv meih die mbuo nzuonx seix mingh, maaih ong maaih gux, mbuo fun-faqv naaic winh meih diex maac nyei en-zingh naaic goux meih nyei ong-gux mbuo. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Liuz wuov hnoi ninh borqv jienv yie ga'ndiev, ninh gorngv Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, Se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz, ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv se gorngv sienx Yesu nyei mienh oc, maiv haih hnamv ganh nyei hmuangv doic, lengc jeiv ganh nyei diex maac, mbuo hnangv nor haih hnamv mienh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ganh mv haih hnamv mbuo nyei diex maac. Naaic mbuo hnangv naaic gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo zuqc laanh hnamv laanh mbuox mienh. Naaiv naaic nuqv taux yie ganh oc. Se gorngv nyei maa nyei die mbuo yiem naaiv oc, se gorngv yie mv hnamv ninh mbuo naaic, yie haih gorngv mbuox mbuo gorngv yie hnamv mbuo jiu-baang mienh. Zoux yie zuqc longc ziangh hoc camv gorngv zoux nyei gong daaih biux mengh gorngv yie hnamv ninh mbuo. Yiem yie muangx nyei waac, yiem yie tongx nimc nyei jauv. Mbuo naaic gaax hnangv naaiv, meih zanc-zanc tongx nimc, yie maaih ziangh hoc lorqc, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, camv nyei lunx nyei ziangh hoc, maaih camv nyei mv tongx nimc ninh mbuo, laaic duqv mbuo gauh hiuv ninh mbuo. Mbuo jaa gox deix jaa zieqv duqv gorngv, mv gunv gorngv nzunc baav nyungc baav kauv hoqc jauv mbuo hiuv, mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo yungz mbuo, dorh mbuo daaih, mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo, Tin-Hungh waac heuc mbuo tongx nimc ninh mbuo. Hnangv nor ih zanc meih nyungc-nyungc zoux tongx nimc fai? Mv nzunc-nzunc lorqc. Maaih qangx maaih ziangh hoc nyei zoux nyei sic naaic dorngc ninh mbuo benx mv tongx nimc nyei jauv, dorngc Tin-Hungh yaac dorngc diex maac weic zuqc mv tongx nimc nyei jauv maaih nyei. Mv baac yiem yie maengc oc, yie hiuv duqv ninh mbuo jaa gox jienv mingh, jaa gox jienv mingh. Yie jaa longc nyei hnyouv oix zoux longx nyei sic bun ninh mbuo zieqv duqv, dongh ninh mbuo qiex dangx coc hiuv duqv gorngv ninh mbuo fu'jueiv tongx nimc ninh mbuo nyei. Weic zuqc naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv haih hnamv mbuo ganh nyei die mbuo nyei maa, mv haih tongx nimc oc. Ga'nyiec nyei mienh naaic fu haaix bun mbuo haih tongx nimc? Ging-Sou ninh gorngv mv sienx Yesu nyei mienh, ninh gorngv zungv gauh ginx biv deix oc. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo ngaengc ziex zungv gauh waaic jiex mv sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh zungv goux mbuo ganh die maac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh gauh goux longx. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh oc, sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo laaic hnangv nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, corc meih mv tongx nimc hnangv nor, corc meih mv tongx nimc meih die maac hnangv nor, consequence oc, consequence of dishonoring your father and mother. Maiv tongx nimc die maac nyei jaax-zinh gengh ndongc haaix hniev. Yie gorngv daaih nor, mv zeiz gorngv haeqv mbuo, mv baac Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux taux mbuo. Da'yietv nyungc oc, mv tongx nimc die maac nyei mienh. Yietc nyungc naaic, mbuo buatc mv tongx nimc die maac mienh naaic, bun mbuo nyei hmuangv doic mv wuonv, bun mbuo hmuangv doic zuqc mbaaix, bun mbuo hmuangv doic, mv daaih gorngv mbuo hmuangv doic zuqc wuonv zuqc mbaaix, bun mbuo nyei deic-bung zuqc mbaaix. Da'yietv hnangv nor oc. Mbuo mangc jienv nyei, se gorngv mbuo mv tongx nimc die maac naaic, Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv taux mbuo. Da'nyeic nyungc oc, yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic, mv tongx nimc die maac nyei mienh naaic zuqc daix daic mi'aqv. Yie doqc bun mbuo muangx taux, yiem lingc nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, ndongc naaiv hniev yaac tongx nimc die maac naaic hnangv nor. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 21 zaang 18 yiemc taux 20 gorngv, haaix dauh maaih dauh dorn, wuov dauh dorn maiv ziangh horngh, hnyouv ngaengc haic, die maac mborqv njaaux yaac maiv muangx, ninh nyei die maac oix zuqc zorqv ninh dorh mingh taux ganh nyei buonc zingv gaengh ndaangc. Mienh gox wuov, ninh mbuo oix zuqc gorngv mbuox wuov dauh, wuov deix mienh gox, Yie mbuo naaiv dauh dorn hnyouv ngaengc haic, maiv muangx yie mbuo nyei waac, kungx zoux pa'li pa'laaix nyei sic, mauv nyanc hopv nquin hnangv. Wuov norm zingh nyei mienh zuangx m'jangc dorn ziouc longc la'bieiv zong daic ninh. Hnangv naaic meih mbuo ziouc bun yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx maiv maaih haaix nyungc orqv sic. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh haiz naaiv deix sic ziouc gamh nziex haic. Mv tongx nimc die maac nyei mienh yiem loz-ngaengc waac naaic, Nzamc Leiz-Latc Sou 21 zaang 18 yiemc taux 20 naaic, I^saa^laa^en nyei fingx mienh naaic mv tongx nimc die maac naaic, ninh mbuo zuqc daic wuov zanc mi'aqv, zong daic wuov zanc mi'aqv, zoux pa'li pa'laaix nyei mienh oc hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnangv nor bun ninh mbuo hmuangv doic mv zuqc kouv, mv zuqc hoic, liuz bun baeqc fingx mv zuqc hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Yie gorngv eix leiz naaiv jienv haic bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mv baac mbuo gorngv hnangv nor zoux mv tongx nimc die maac naaic ndongc naaiv hnangv, m'dauh mienh mv tongx nimc liuz ninh zuqc daic hnangv. Se gorngv ninh mbuo mv zoux hoic ninh hnangv nor, weic zuqc I^saa^laa^en mienh oc, maaih mienh mv tongx nimc ninh mbuo die maac, ninh mbuo mv guen mv goux gorngv taux oc. Liuz ninh mbuo ziangh fingx mienh, yietc fingx mienh, I^saa^laa^en mienh, zuqc mienh zorqv mingh zoux bou 70 hnyangx, ziangh fingx mienh oc. Weic I^saa^laa^en mienh mv tongx nimc die maac, ziangh fingx zuqc zorqv oc. Zorqv mbuo mangc naaiv E^se^kie^el oc, E^se^ken Sou 22 zaang da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem meih mbuo mbu'ndongx mienh mangc piex die maac, ninh mbuo zeix yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh yaac kuei guh hanh fu'jueiv caux auv-guaav. Yie oix bun meih fatv nzaanx yiem maanc guoqv maanc fingx mbu'ndongx. Yie oix mietc nzengc yiem gu'nyuoz laih hopv nyei jauv. Ninh gorngv oc, mv fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh, yiem E^se^kie^el, E^se^ken Sou 22 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mbuo mangc piex die maac, mangc piex guh hanh mienh, mbuo zoux sic mv baengh fim oc. Yie oix bun ganh fingx mienh, Mbaa^mbi^lon Mienh oc, daaih zorqv mbuo mingh zoux bou 70 hnyangx, nzaanx nzengc weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv goux domh mienh oc, mv mangc die maac nyei mienh, mv tongx nimc die maac mienh zuiz gengh hniev haic. Mv goux domh mienh naaic, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux dongh ninh mbuo gox nyei ziangh hoc oc. Naaiv mv zeiz gorngv yiem mbuo buatc mbuo nyei fingx naaic, se gorngv domh mienh ga'haih yiem nyei naaic, naaiv Ging-Sou njaaux daaih hnangv nor, se gorngv i hmuangv naaic hnangv nor, m'jangc dorn nyei gong naaic goux ninh mbuo hmuangv doic oc. Se gorngv maaih die nyei die corc haih goux ninh nyei auv ninh maa nor, ninh nyei gong naaic benx ninh nyei gong hnangv nor. Mv baac se gorngv ninh mv haih zoux orqc, se daaih benx ninh nyei fu'jueiv. Weic naaiv mbuo buatc nyei Janx, ninh mbuo sienx Tin-Hungh camv nyei Janx, mbuo buatc ninh mbuo yietv dorng jaa daaih nor, ninh mbuo ganh cuotv mingh ceix ninh mbuo ganh hmuangv doic orqc. Liuz nor se gorngv deix hnoi ninh mbuo domh mienh gox daaih wuov deix nor, sienx Tin-Hungh wuov deix orqc, ninh mbuo gox daaih wuov deix nor, ninh mbuo se daaih dorh ninh mbuo domh mienh, ninh maa, ninh die daic mi'aqv fai nor, ninh mbuo se daaih dorh ninh maa daaih caux yiem, fai ninh mbuo gox daaih mv haih goux ninh mbuo ganh orqc, ninh mbuo se daaih dorh daaih goux. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv orqc, die nyei gong naaic goux ninh nyei hmuangv doic, goux ninh maa, goux ninh auv. Liuz se gorngv ninh mbuo mv haih zoux aqv, se daaih fu'jueiv nyei gong goux. Yiem Matv^tai Sou 15 zaang da'feix yiemc orqc, Tin-Hungh gorngv taux mv deix mienh. Ging-Sou ninh gorngv, Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, yaac gorngv, Haaix dauh zioux ninh nyei diex maac, oix zuqc daix wuov dauh guangc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux orqc, haaix dauh zoux zioux ninh nyei diex maac zuqc daix wuov dauh guangc. Yiem wuov Ging-Sou hnangv gorngv, Mv baac meih mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh mienh gorngv mbuox ninh nyei diex maac fai ninh nyei maa orqc, ninh die fai ninh maa, Yie maiv haih tengx duqv meih mbuo, yie haaix nyungc maiv haih tengx duqv mbuo haaix nyungc ga'naaiv, yie fungx bun Tin-Hungh mi'aqv. Ninh ziouc maiv zuqc tongx nimc nyei diex maac aqv. Meih mbuo hnangv naaiv gan orqc, mv deix ei-douh naaiv zoux orqc, zoux bun Tin-Hungh nyei waac maiv lamh longc. Naaiv naaic Faa^li^si Mienh yie mv gorngv nor doqc naaiv nor mbuo mv nangc bieqc hnyouv orqc. Faa^li^si Mienh gorngv mbuox ninh mbuo nyei baeqc fingx mienh orqc, se gorngv mbuo mv oix tongx nimc mbuo diex maac nor duqv nyei. Se gorngv mv deix ga'naaiv mbuo buatc mbuo diex maac orqc, naaiv ih jaax hnoi nyei waac nyei, mbuo buatc mbuo diex maac zoux zingx nyei mienh, mv zoux haaix nyungc waaic nyei mienh orqc, zoux longx nyei mienh, m'daaih nyungc-nyungc ninh mbuo zoux zingx gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo dangx donx dangx douh nyei mienh, buatc ninh mbuo ngorc hnaangx fai, mv baac meih maaih deix nyaanh orqc fai maaih deix hnaangx, meih gorngv, Yie mv bun yie domh mienh nyanc aqv, yie fungx bun Tin-Hungh liuz nor, yie sung mi'aqv, mv zuqc goux ninh mbuo. Hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei mbuox wuov deix mienh, mbuo bun liuz Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc bun mbuo domh mienh aqv. Yesu gorngv mv zeiz hnangv nor. Mbuo hnangv nor zoux nor bun Tin-Hungh nyei waac naaic maiv lamh longc mi'aqv. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc tongx nimc diex maac, tongx nimc nyungc naaic goux ninh mbuo. Se gorngv meih nyei domh mienh gengh zingx nyei orqc, ninh mbuo qiemx zuqc nyei naaic, meih zuqc goux. Mv zeiz gorngv bun domh mienh daaih mingh zoux waaic nyei sic, mv baac bun daaih zoux longx nyei sic nor. Se gorngv ninh mbuo gengh mv maaih nyanc mv maaih hopv wuov deix naaic, mbuo zuqc tengx. Mv zeiz gorngv bun ninh mbuo daaih mingh zoux waaic nyei sic. Faa^li^si Mienh naaic ninh hnangv nor gorngv nyei. Ninh gorngv naaic se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz nor, se gorngv mbuo hnangv nor bun Tin-Hungh liuz nor, daaih mv zuqc bun domh mienh aqv. Mv zeiz orqc, ninh gorngv oix zuqc zoux i nyungc. Mbuo buatc mbuo domh mienh orqc, qiemx zuqc nyei, mbuo yaac zuqc tengx, oix zuqc goux. Mbuo yaac zuqc bun Tin-Hungh dongh Tin-Hungh nyei. Naaic jienv yiem mbuo maengc orqc. Naaiv naaic mbuo naaic taux nor, mv deix mienh naaiv ninh mbuo longc nzuih gorngv taux caux Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh. Yesu gorngv orqc, wuov nzunc mbuo naaic taux mbuo ganh orqc. Da'yietv mbuo naaic gaax, mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo naaic taux mbuo ganh hnangv deix mbuo hoqc taux nor, mbuo zoux nyei sic hungh hec bun mbuo fu'jueiv tongx nimc nyei fai? Mbuo zoux nyei sic naaic hungh hec bun mbuo fu'jueiv tongx nimc nyei fai? Mbuo zoux daaih ei jienv dongh mbuo njaaux, ei jienv mbuo ziangh nyei fai? Zoux daaih longx nyei sic fai? Tongx nimc hnangv nor, maaih deix mienh gorngv nqemh nyei fu'jueiv mv muangx yie orqc. Se gorngv meih ganh zoux jienv zuiz nyei jauv, zoux jienv waaic nyei jauv naaic, meih hnangv nor mbuox meih fu'jueiv zoux longx nyei sic aqv. Naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv nyei eix leiz naaic zaqc nyei hnangv nor nyei. Se gorngv yie ganh zoux jienv die nyei mienh orqc, yie ganh zoux haaix nyungc waaic fai? Yie hnangv nor gorngv mbuox nyei fu'jueiv duqv zoux nyungc naaic waaic haic, naaic mv haih orqc. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, se gorngv mbuo oix mbuo fu'jueiv tongx nimc dongh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux, mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv mbuo fu'jueiv mv duqv zoux naaiv, weic zuqc mbuo ganh mv zoux liuz nor mbuo gorngv naaic maaih hieh soux bun taux ninh mbuo. Weic zuqc mbuo ganh zoux nyei nor mbuo gorngv mbuox ninh mbuo naaic mv maaih hieh soux bun taux ninh mbuo orqc. Mv baac mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc tongx nimc mbuo diex maac. Mv gunv hnangv nor baac, mv gunv mbuo maaih haaix nzangc diex maac, haaix nyungc diex maac, weic zuqc ninh mbuo yungz mbuo daaih, dorh mbuo daaih yiem mbuo deic-bung orqc, mbuo maaih nyorx mbuonv. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor, mv baac yiem mbuo nyei loz deic-bung naaic orqc, mv maaih nyorx mbuonv. Se gengh mv maaih maa bun nyorx hopv, mbuo gengh mv maaih maengc ziangh nyei aqv. Se mbuo hlo deix deix mbuo horpc zuqc zieqv duqv naaic aqv. Mv gunv mbuo domh mienh hnangv haaix nor baac maaih norm ziangh hoc mbuo nyei maa yungz mbuo daaih, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo naaic zungv gaux bun mbuo tongx nimc ninh mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaic orqc. Maaih deix mienh orqc, tongx nimc naaiv maaih ziex nyungc tongx nimc diex maac, yie dingh jienv gorngv deix naaiv bun mbuo orqc. Ziangh jienv nyei ziangh hoc zuqc tongx nimc. Nzuonx seix nyei ziangh hoc zuqc zoux tongx nimc nyei sic. Nzuonx seix liuz aqv, mbuo yaac zuqc tongx nimc. Maaih deix mienh naaic gaax, ziangh jienv nyei ziangh hoc hnangv nor tongx nimc orqc. Ziangh jienv nyei ziangh hoc meih maaih domh mienh nyei ziangh hoc caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux bun meih, meih zoux nyei sic goux ninh mbuo, mangc ninh mbuo, hnamv ninh mbuo orqc. Ninh mbuo nzuonx seix sic meih yaac zoux fih hnangv nyei, biux mengh gorngv meih tongx nimc nyei jauv, zoux horpc Tin-Hungh, zoux ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ninh mbuo nzuonx seix mingh orqc, meih yaac ziangh benx tongx nimc nyei sic. Meih hnangv naaiv tongx nimc meih nyei domh mienh corc ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Meih ziangh nyei maengc aengv taux ninh mbuo zoux nyei sic orqc. Meih gorngv meih naaic haaix dauh nyei dorn, mv gunv gorngv meih domh mienh nzuonx seix mi'aqv, mv baac sorng meih ziangh longx nyei sic, mienh gorngv naaic dongh dauh mienh nyei dorn, maaih eix leiz gorngv meih tongx nimc meih nyei diex maac weic zuqc meih nyei maengc meih muangx, meih ziangh daaih ei jienv meih die dongh zinh ndaangc ninh ziangh nyei ziangh hoc njaaux meih nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv meih ninh nzuonx seix mi'aqv oc, meih zoux nyei orqv gorx gauh orqv ninh hnangv zinh ndaangc maaih deix hungh nor, ninh daic mingh mv haih mbienv sin. Mv baac janx nyei waac gorngv deix baav zungv yiem wuov kuotv zungv haih mbienv sin nyei weic zuqc meih zoux nyei sic naaic bun ninh laengc gorx ninh oc. Naaiv ninh nzuonx seix mingh oc, mv baac haih tongx nimc nyei weic meih hnangv nor ziangh meih nyei maengc. Meih ziangh meih nyei maengc, meih nyei legacy naaic, meih ziangh meih nyei maengc naaic biux mengh kaux dongh dauh mienh nyei. Zuqc mienh zuqc gorngv, o, dauh mienh naaic ninh longx nyei mv baac ninh fu'jueiv ndongc naaic. Ninh gorngv dauh mienh naaic ninh longx nyei, ninh fu'jueiv daaih hnangv hnangv ninh nor. Maaih deix mienh gorngv, yie mv hiuv duqv dauh mienh naaiv, mv baac yie hiuv duqv ninh dorn mbuo. Naaic hnangv nor nyei, meih tongx nimc meih nyei diex maac dongh ninh mbuo jiex mi'aqv. Mv maaih meih diex maac caux meih yiem naaiv seix zaangc mv baac ninh mbuo jiex mi'aqv. Mv baac meih tongx nimc naaic, ninh gorngv, yie mv buatc jiex ninh domh mienh mv baac buatc ninh dorn ninh sieqv mbuo hnangv nor, daic ninh maa ninh die mbuo hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv tongx nimc nyei jauv. Zoux diex maac nyei mienh se gorngv mbuo ziangh puix duqv tongx nimc, hungh hec bun mbuo fu'jueiv tongx nimc. Zoux fu'jueiv nyei mienh oc, se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor tongx nimc, naaic jienv nyei bun mbuo weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc jangx jienv. Naaiv yie gorngv taux bun fu'jueiv mienh oc, zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ziouc ninh mbuo laaic duqv benx houv nyei jauv mv baac mv zeiz houv. Naaiv benx gorngv mbuox mbuo nyei jauv oc. Mbuo zuqc jangx jienv oc, ih zanc meih hnangv nor tongx nimc meih nyei diex maac, dieh hnoi meih nyei fu'jueiv yaac hnangv wuov nor tongx nimc meih. Naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh gorngv naaic hnangv nor, zinh ndaangc haiz mienh hnangv nor gorngv daaih hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou njaaux taux, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv oc, meih zuangx nyei meih siou. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc, 6 zaang 7 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo mv dungx nduov mbuo ganh. Mbuo mv haih nduov duqv mienh. Mbuo zuangx nyei mbuo siou. Se gorngv ih zanc meih zuangx mv tongx nimc meih diex maac oc, meih fu'jueiv naaic ninh mbuo maaih m'zing nyei, ninh mbuo mangc jienv nyei. Se gorngv mv dauh mienh naaiv yungz nyei die nyei maa mbuo daaih, nyei die mbuo zungv zuqc tongx nimc, mv zuqc gamh nziex ninh, mv zuqc taaih ninh, mv zuqc goux ninh, mv zuqc mangc ninh. Hnangv nor naaic yie fungc zuqc tongx nimc nyei die nyei maa mbuo? Weic zuqc nyei die nyei maa mbuo yungz yie daaih, yie daaih zoux fih hnangv nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo mv zuqc dangh gorngv gamh nziex daaih mbuo zuqc zoux hnangv. Mv baac mbuo tongx nimc mbuo nyei diex maac naaic, weic zuqc bun mbuo, mbuo nyei fu'jueiv yaac hnangv nor. Yie gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc, zoux dorn nyei mienh nyei gong, yiem I^saa^laa^en nyei mienh yaac hnangv nor, yiem ih zanc yaac hnangv nor, weic zuqc sieqv mbuo mingh dorng jaa caux mienh oc, mbuo nyei sieqv tengx mienh. Mienh nyei sieqv daaih tengx mbuo, yietc doic borqv jienv mienh nyei sieqv daaih taux mbuo, bieqc mbuo nyei fingx, bieqc mbuo nyei mbuox. Ninh mbuo goux mbuo nyei hmuangv doic, ninh hnangv nor borqv jienv mingh wuov douc. Yiem loz-ngaengc waac daaih hnangv nor oc. So hnangv buonc gengh mv maaih dorn oc, naaiv sieqv zoux nyei. Mv baac nzengc maaih dorn naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv loz-ngaengc waac naaiv, ninh mbuo ndau ninh mbuo haaix nyungc baac bun cuotv dorn njiec mingh wuov douc. Da'hmz diuh lingc naaiv, mv daan gorngv taux mbuo fu'jueiv zuqc tongx nimc diex maac, mv baac mbuo zoux diex maac mienh oix zuqc hnangv nor ziangh puix duqv tongx nimc. Yiem puix duqv oc tongx nimc nyei diex maac hungh hec bun fu'jueiv tongx nimc. Mv baac mv gunv mbuo maaih haaix nyungc, mv baac mbuo fu'jueiv mbuo zuqc ginv daaih tongx nimc, bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux, bun mbuo gorngv nyei waac daaih mbuo muangx ninh mbuo, mbuo tongx nimc ninh mbuo naaic, mv daan gorngv longc nzuih gorngv hnangv, mv baac mbuo longc mbuo nyei maengc goux mangc jienv deix bun ninh mbuo. Yiem Meiv Guoqv deic-bung hungh hec gorngv mbuo maaih diex maac nyei mienh naaic, yietc hnoi heuc nzunc ninh mbuo duqv mi'aqv. So mbuo mv zanc-zanc haih mingh taux ninh mbuo biauv oc, mv baac mbuo maaih phone nyei. Mbuo longc mbuo nyei douc waac finx heuc ninh mbuo, die maa longx nyei fai? Mv zuqc gorngv nyei camv oc. Ninh mbuo yiem hnyouv hiuv duqv gorngv, o, yie nyei dorn nyei fu'jueiv mbuo, ninh mbuo cau fiem taux yie nyei. Fih hnangv nyei oc, mbuo longc mienh nyei auv nyei mienh, mbuo yaac hnangv nor fih hnangv nyei. Ninh mbuo auv yaac maaih die maaih maa nyei, mbuo yaac longc deix ziangh hoc mbuox taux ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo longx nyei fai, mv zuqc gorngv nyei camv oc. Weic zuqc mbuo a'hneiv ninh mbuo bun ninh mbuo sieqv mbuo longc. Mbuo longc mienh nyei dorn nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc, mbuo yaac heuc mienh nyei domh mienh, a'hneiv nyei duqv meih nyei dorn daaih longc. Mbuo zuqc jangx jienv naaiv nyei, mbuo duqv mienh daaih longc naaic, maaih dauh mienh nyei domh mienh goux ninh mbuo oc. Naaic mv zeiz zuqc baeqc duqv daaih. Ninh mbuo goux naaic 18 hnyangx 20 hnyangx naaic gengh mv zeiz hungh hec. Zorqv mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac mv weic haaix nyungc, mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc, mv baac weic mbuo nyei auv, weic mbuo nyei nqox. Maaih deix mienh mbuo gorngv, yie caux nyei cing-jaa, mv zeiz cing-jaa lorqc, nyei die nyei maa nyei in-law mbuo fai oc, naaic maaih mv nangc haaix horpc fim dongh eix. Sorng meih zieqv duqv oc, dauh mienh naaic ninh bun ninh sieqv meih longc, dauh mienh naaic ninh bun ninh dorn meih daaih longc. Meih weic meih nyei auv, weic meih nqox oc, meih zuqc zoux hnyouv ndaauv bun taux mv deix mienh. Naaic hnangv nor, Tin-Hungh waac naaic njaaux taux da'hmz diuh lingc naaiv ninh gorngv taux gorngv oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Weic haaix nyungc? Tongx nimc nyei mienh bun mbuo haih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Muangx diex maac, mbuo mangc maaih camv nyei fu'jueiv mv muangx waac oc. Liuz ninh mbuo zoux haaix nyungc domh mienh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux, ninh mbuo zoux oc, hoic ninh mbuo nyei maengc, maaih deix hoic ninh mbuo zuqc daic mi'aqv. Mv zeiz nor maaih deix nor mv daan gorngv hoic ninh mbuo zuqc daic hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic hoic ninh mbuo ziex doic mienh. Mbuo mangc taux yie gorngv nyei youz zinh ndaangc juangc nziaamv-fei daaih, juangc maa juangc die fih hnangv nzengc. Nyei maa mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, mv duqv zoux oc, dorn aac. Laaic duqv ninh maa mbuo oix gorngv ninh. Nyei maa mbuo gorngv nyei waac mv maaih hieh soux bun ninh, ninh mv oix muangx benx, laaic duqv ninh gauh hiuv. Liuz ninh duqv caux nyei doic, ninh gorngv ninh maa mbuo gunv ninh, nqemh ninh hlo nzengc aqv, duqv 18 hnyangx gunv ninh, heuc ninh mv dungx mingh haaix ndau, duqv mingh haaix ndau, haaix zanc zuqc nzuonx biauv, nqemh ninh maa mbuo gunv. Yie mbuo gorngv naaic mv zeiz gunv, yie mbuo mangc daaih meih caux nyei doic naaic mv benx, caux deix doic naaic waaic nyei jauv, zoux waaic jauv hnangv muangx. Yie mbuo dangv jienv gaengh, ninh daaih mbengx jienv mingh, mv bun cuotv. Yie mingh dangv hnangv oc, cuotv dangv ndau hnangv, mingh ziangh muonz mv nzuonx. Ninh mingh caux deix doic mv benx nyei doic zoux waaic, mingh liuz zuqc hoic zuqc kouv daaih. Liuz bueix jienv wuov nzunc hnoi dorh jienv dienx hnangv. Ninh mv deix doic mv maaih dauh daaih mangc jiex ninh yietc nzunc. Liuz ninh buatc ninh hmuangv doic zanc-zanc yiem wuov mangc, ninh hiuv duqv haaix dauh zoux ninh zien doic. Ninh hiuv duqv gorngv, o, naaic haaix dauh jienv goux bun ninh. Ninh hiuv duqv ninh maa hnangv nor gorngv mbuox ninh, ninh die gorngv mbuox ninh naaic zinh ndaangc naaic gengh zeiz nyei. Mv baac ih zanc ninh hnamv nzuonx aqv. Liuz 4 hnyangx jiex hnangv ninh nyei maengc gengh nangv nyei oc. 20 lengh hnyangx hnangv nzuonx seix mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv, yie mv zeiz goiv gorngv hnangv nyei. Yie ganh nyei hmuangv doic, yie ganh nyei maengc, yie buatc jienv hnangv nor, mv muangx die waac nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo siouc nyuonh mv ndaauv weic zuqc hnangv nor. Weic zuqc domh mienh gorngv nyei waac ninh mbuo mv muangx. Domh mienh naaic deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh mbuo hnangv gorngv, mv baac ninh mbuo gorngv mbuox meih mv duqv caux deix mienh naaic longx nyei bun meih. Naaiv mv zeiz domh mienh lorqc, auv fih hnangv yaac maaih deix mienh naaic ninh mbuo auv gorngv mbuo mv duqv caux dauh oc, laaic duqv ninh mbuo auv gunv ninh mbuo. Maanc toix ninh mbuo auv oix bun ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv baac ninh mbuo mv muangx. Maaih deix mienh hnangv nor. Liuz dangh waaic daaih nor hoic haaix dauh, ninh doic daaih mangc toix tengx fai mv tengx aqv, hoic zuqc ninh ganh hmuangv doic mienh. Naaiv naaic jienv nyei, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz naaic bun taux ziex kang nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc tongx nimc mbuo diex maac, meih mbuo nyei ziouc ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, mbuo Tin-Hungh bun nyei deic-bung. Yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv oix zuqc tongx nimc diex maac bun mbuo haih siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Se gorngv yietc nyungc oix orn taux mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yiem daauh doix mienh mv maaih dunh yunh nyei domh mienh. Yiem daauh doix mienh mv maaih dunh yunh nyei fu'jueiv. Mv baac heuc mbuo domh mienh oc, mv dungx namx hnyouv. Mbuo gunv zoux jienv sic puix duqv tongx nimc nyei diex maac. Mv gunv mbuo fu'jueiv mv tongx nimc mbuo fai oc, mv maaih haaix nyungc mun jiex domh mienh nyei hnyouv dongh fu'jueiv mv tongx nimc. Weic zuqc yie zoux domh mienh yie hiuv duqv deix mueiz nyei. Se gorngv oc, mbuo gorngv nyei waac zuqc nyei, mbuo nyei fu'jueiv mv muangx mbuo naaic, mv daan gorngv yiem mbuo hnyouv mbuo hiuv duqv ninh mbuo naaic mv zieqv duqv en zingh. Mbuo jangx taux zinh ndaangc dongh ziex muonz mbuo jiez sin daaih mbuo hopv ninh mbuo. Ziex nzunc ninh mbuo mv nongx daaih mbuo nyiex jienv ninh mbuo mingh lorz ndie-sai, ninh mbuo nzauh gorngv ninh mbuo zungv oix daic haaix, mbuo zungv nzauh gorngv haih daic haaix, ninh mbuo mv nongx daaih daic, mbuo zungv nzauh gorngv daic haaix. Mbuo jangx taux deix nzengc, ninh mbuo zungv hiuv duqv. Dongh ninh mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo mv muangx naaic hnangv nor. Mv gunv gorngv mbuo hnangv nor fai oc, mbuo ndongc haaix zoux longx nyei ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo nyei fu'jueiv mv tongx nimc mbuo fai oc, mbuo gunv zoux jienv kuv nyei jauv mingh, kuv nyei nyungc sic mingh. Ging-Sou ninh gorngv gunv zoux jienv kuv sic mingh, maiv dungx namx hnyouv. Mbuo zuqc daux gaux jienv weic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo laengz zingh dongh bun mbuo maaih ziangh hoc, mbuo maaih fu'jueiv nyei, mbuo zoux nyei sic bun mbuo tongx nimc Tin-Hungh. Liuz tov Tin-Hungh bun mbuo fu'jueiv haih zieqv duqv en zingh hnangv yie gorngv nor. Nzunc baav mbuo nyei fu'jueiv hlo jienv mingh nyei ziangh hoc naaic, maaih norm baav ziangh hoc camx naaic ninh mbuo mv zieqv duqv domh mienh en zingh. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh maaih naaic nyei. Mv maaih dauh gorngv yie norm-norm ziangh hoc zanc-zanc tongx nimc nyei diex maac. Maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez mbuo domh mienh, zungv horpc zuqc mv baac qiex jiez nyei. Ninh mbuo gorngv daaih mbuo zungv mv muangx ninh mbuo gorngv mi'aqv. Mbuo laaic duqv mbuo gauh hiuv ninh mbuo, mbuo gauh guai ninh mbuo nyei jauv. Mv baac zaih daaih nziouv zanc mbuo hnamv taux nor, mbuo hiuv duqv taux naaic. Liuz nor mbuo bun deix mbuo zoux domh mienh mienh mbuo hnyouv ndaauv deix bun mbuo fu'jueiv oc. Deix baav mbuo buatc ninh mbuo ih zanc mv tongx nimc mv baac zaih daaih nziouv zanc hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc nor yie zoux haaix nyungc nor daaih yie ganh hiuv mi'aqv mv zoux. Ih zanc nor yie wetv zungh ndiangx mv baac zuqc naaic deix nyei die oc. Mv zeiz gorngv yie ganh nyei norm mv haih wetv yie ganh ndiangx lorqc mv baac ninh deix baav ninh maaih za'eix gauh longx weic zuqc ninh hiuv duqv ndiangx nyei jauv gauh camv deix yie. Naaic hnangv nor nyei yie gorngv eix leiz naaic, naaic gaax ninh nyei za'eix. Mv hiuv duqv ninh haaix nor hnamv mv baac se gorngv nyei dorn oc, ninh naaic gaax yie, Die, mv diuh ndiangx meih caux yie zuangx daaih, meih wetv guangc fai mv wetv? Zorngv yie, meih wetv guangc nor yie wetv aqv. Nyei dorn hnangv nor naaic yie naaic gorngv, O, nyei waac nyei opinion naaic maaih hieh soux bun ninh nyei. Hnangv nor nor yie haiz hneiv nyei oc. Mv hiuv duqv nyei die hnangv nor hnamv. Mv baac yie nor zorngv nyei dorn hnangv nor naaic hnangv nor gorngv nyei waac nyei za'eix naaic jaaix bun ninh, maaih hieh soux bun ninh nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, mv gunv mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor tongx nimc mbuo fai mv tongx nimc oc, mbuo mv dungx namx hnyouv gunv zoux jienv mingh. Nzunc baav naaic yie gorngv eix leiz naaic, mv gunv hnangv haaix nor, mbuo longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei za'eix, mv dungx oc zoux nyei sic, mv dungx aengx cuoqv jienv ninh mbuo mingh wuov douc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo dorh Tin-Hungh nyei leiz njaaux ninh mbuo, mv dungx cuoqv ninh mbuo. Gauh camv yiem mbuo nyei maengc nor, cuoqv naaic maaih leiz hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv cuoqv hnangv nor cuoqv fu'jueiv oc. Yie hiuv duqv mbuo hiuv duqv nyei naang yiem kuotv naaic oc. Naang yiem kuotv mbuo haiz ceix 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 nyungc naang wuov nor, yiem jienv kuotv nor mbuo hiuv duqv gorngv, O, nyungc naang naaic ciouv daaih nyorqv zuqc meih daic aqv oc. Mv baac maaih deix mienh haiz naang hnangv nor, mbuo zuqc dorh biaav mingh nzopv norm kuotv oc, nzopv nzopv baeng, cuotv cuotv baeng, buatc naang nyei nzuih mingh deix, mingh deix nyorqv, mv baac ninh mbuo deix cuoqv hnangv nor. Maaih deix naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv fu'jueiv mv nangc muangx waac nor, ninh mbuo jaa gorngv cuotv deix ninh mbuo fu'jueiv. Yie ganh mv baac hnangv nor zinh ndaangc nyei youz oc, nyei maa mbuo gorngv mv muangx waac nor, yie jaa deix. Yie ziex nzunc yie hnamv nzuonx oc, mv zeiz nyei fu'jueiv mv baac yie hnangv nor zoux sic bun ninh daaih mv horpc gorx. Yie nor buatc ninh hnangv nor daaih ninh bueix jienv oc, yie ziex nzunc hnamv yiem nyei hnyouv, yie gengh hnamv jiex eix gorx, hnamv nzuonx gorx. Nzunc baav nyei maa mbuo gorngv mbuox ninh oc, ninh mv muangx waac, yie aengx tengx jienv deix nyei maa mbuo gorngv ninh. Zoux daaih bun ninh zungv maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Yie zungv zeiz domh mienh mv baac yie aengx cuoqv deix ninh, hiuv duqv haaix norm dorngx ninh mv oix deix nor, aengx gox deix ninh. Yie hnamv nzuonx ziex nzunc nyei oc, yiem nyei maengc hnangv nor. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc naaic gengh nangv nyei. Corc mbuo hnamv taux nor, nor mbuo maaih domh mienh nyei mienh oc, ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec. Nor yie mbuo naaic yie mbuo hnamv jienv taux nor, nangv mbuo nyei maengc nangv jienv njiec. Mbuo buatc mbuo fu'jueiv hlo jienv mingh. Nor mbuo gengh ziangh hoc nangv nyei, ziangh hoc caqv nangv nyei bun mbuo oc. Mbuo zuqc ziangh buangv fai zuqc ziangh daaih bun mbuo mv maaih dorngx, janx nyei waac heuc regret oc. Hnoi yie zueiz jienv DMV, yie zueiz jienv DMV, maaih dauh janx nyei zaux oc, ninh baav jienv ninh tattoo ndingh jienv ninh buoz, ninh gorngv, No regret nor. Ninh gorngv, yie zueiz jienv yie hnamv gaax, meih gorngv no regret haaix nyungc oc? Buatc ninh zoux ziex nyungc mv baac ninh daemc jienv ninh zaux gorngv, Yie nyei maengc naaic ninh mv oix maaih haaix nyungc hnamv nzuonx nor. Ninh gorngv, Naaiv naaic gaax mbuo oc, mbuo ni oc, mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc hnamv nzuonx nyei fai? Fai mbuo ziangh buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo haih zoux nyei fai? Yiem diuh lingc naaiv, Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv jangx mbuo, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, se gorngv mbuo ziangh puix duqv tongx nimc naaic, hungh hec bun mbuo fu'jueiv. Mv gunv mbuo hnangv nor ziangh baac fu'jueiv horpc zuqc tongx nimc diex maac. Dongh haaix nyungc zuqc nyei deix mbuo zuqc tengx jienv, zuqc mangc, zuqc goux, zuqc dorh jienv ninh mbuo. Nzengc yiem Meiv Guoqv deic-bung lengc jeiv oc. Yiem mbuo deic-bung nor se gaengh zoux ndeic zoux ndau, mingh haaix ndau ninh mbuo haih mingh nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo hnamv maah, mbuo gox ziangh hoc naaiv, mv gunv haih gorngv waac fai mv haih gorngv waac, mbuo qiemx zuqc fu'jueiv nyei. Nor qiemx zuqc fu'jueiv goux mbuo, mbuo gox daaih naaic mbuo haih nzauh jienv mingh oc. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor, mv baac janx naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo jaa gox daaih nor maaih faix-fiuv sic, mv baac ninh mbuo jaa nzauh jienv mingh weic zuqc ninh mbuo hnamv taux yie gox daaih haaix dauh mangc yie. Weic zuqc maaih dauh janx-gox nor ninh gox daaih ninh haaix zanc korv daaih caux yie gorngv waac ninh nyiemv. Ninh gorngv ninh gox daaih ninh haih cau fiem nyei zoux haaix nyungc baac ninh gorngv ninh a'hnoi ninh dimc daaih ninh nyei coux hnangv, dimc mv ziangx hnangv, mau gorx zanc naaic mv haih dimc mi'aqv, oix zuqc heuc mienh daaih tengx ninh dimc. Ninh gengh cau fiem haic, mv hiuv duqv haaix dauh goux ninh. Zinh ndaangc maaih nqox goux jienv ninh nyei, ih zanc mv hiuv duqv hnangv nor aqv. Yie gorngv nyei leiz bun mbuo mangc taux, mbuo domh mienh jaa gox jienv mingh, mbuo zoux fu'jueiv deix oc, maaih wuov deix oc, mbuo jaa longc deix ziangh hoc caux ninh mbuo. Mv maaih domh mienh wuov deix oc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun mbuo domh mienh dongh nzuonx seix mi'aqv oc. Mv baac bun ninh mbuo ziangh nyei legacy, bun ninh mbuo mienh hnamv taux ninh mbuo nyei maengc oc, buatc hinc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. M'dauh mienh naaic zuangv ninh nyei die ninh maa, weic zuqc hnyouv ndaauv nyei mienh, korv-lienh mienh nyei mienh, hnamv mienh nyei mienh, ninh maa ninh die mbuo hnangv nor. So naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv diuh lingc hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic hniev nyei bun taux mbuo. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh gorngv taux heuc mbuo tongx nimc mbuo diex maac, bun mbuo haih ziangh duqv siouc nyunc ndaauv. Mv baac heuc mbuo zoux diex maac mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh waac njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Nor tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei fu'jueiv maaih ziex dauh hlo nzengc aqv, mbuo njaaux duqv longx oc. Yie mbuo nyei fu'jueiv kov faix nyei hnangv, tov mbuo tengx daux gaux jienv yie mbuo dongh kov maaih fu'jueiv deix oc, bun Tin-Hungh tengx yie mbuo njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih dorh yie mbuo fu'jueiv, haih ei jienv Tin-Hungh nyei leiz njaaux dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Yaac njaaux dongh yie mbuo lunx deix baan maaih domh mienh wuov deix oc, daux gaux weic yie mbuo zanc-zanc, bun yie mbuo haih tongx nimc yie mbuo nyei diex maac. Liuz bun yie mbuo fu'jueiv haih mangc taux liuz haih zuotc jienv tongx nimc ninh mbuo nyei diex maac. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo tongx nimc yie mbuo diex maac, weic zuqc yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei lingc njaaux jienv heuc mbuo hnangv nor zoux. Yie mbuo yaac tongx nimc diex maac weic zuqc ninh mbuo zoux yie mbuo domh mienh. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo domh mienh zoux haaix nyungc, benx haaix nzangc mienh, yie mbuo jangx taux yie mbuo deic-bung dorh fu'jueiv gengh hungh hec deix nyei, mv baac zungv ndongc naaiv kouv. A'hmuangx yie hnamv taux mv deix nzengc, hnamv taux yie mbuo deic-bung zoux die zoux maa nyei mienh dorh fu'jueiv ndongc haaix kouv, dorh ninh mbuo hlo daaih taux Meiv Guoqv deic-bung mv hiuv duqv tongx nimc, mv hiuv duqv zieqv duqv domh mienh nyei en zingh. Yiem naaiv hungh hec gorx fu'jueiv jaiv buoz zorqv ndai beu beu jienv zoi guangc mi'aqv. Yiem mbuo deic-bung hopv jienv ndaeqc ndorn nyei, oix zuqc nzox ziex nyungc, gengh la'hopv nyei, hnaangx zungv nyanc mv kuv liemh, mv maaih ziangh hoc nyanc, mv maaih dorngx bun fu'jueiv zueiz. Maaih bung buoz nyanc hnaangx, maaih bung buoz hopv jienv fu'jueiv. Mv zeiz hnangv ih zanc nor, zorqv fu'jueiv zueiz jienv longh, i bung buoz haih nyanc duqv hnaangx. Zaangc Diex, yie ganh mv baac fih hnangv nyei taux naaiv daaih lauh ziex hnyangx yiem naaiv deic-bung la'kuqv taux domh mienh hnangv nor zoux ndongc haaix kouv. Ninh mbuo uix yie mbuo zuqc zoux gong ndongc haaix kouv, goix ziangh nzong ziangh nzong nyei ndiangx, Zuangx mbiauh daaih, gaatv daaih, pui daaih, hnangv nor mborqv daaih, hnangv nor zoux. Ih zanc taux naaiv daaih hungh hec gorx mingh maaiz yietc mbuoqc hmeiv daaih, daaih ziemx daaih, zungv zuqc zouv dapv jienv ga'naaiv ninh ganh zouv daaih uix hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo la'kuqv meih nyei en-zingh. Yie mbuo la'kuqv taux yie mbuo diex maac nyei en-zingh, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh, meih haaix nor njoux yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, bun yie mbuo duqv bieqc yiem njang nyei dorngx. Yaac bun yie mbuo yaac jangx taux yie mbuo diex maac en-zingh, yie mbuo deic-bung kouv gorx dorh jienv, hopv jienv, nyiex jienv zoux gong. Yie ganh jangx taux yie ganh zungv hiuv duqv mv baac haiz ziex dauh mienh gorngv taux mbuox taux yie ganh nyei maengc. Mienh zuqc nyiex jienv yie, zuqc hopv jienv yie, ziex muonz ziex hnoi zoux jienv gong ziex hlaax nyieqc. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo la'kuqv mingh, bun yie mbuo mv dungx la'kuqv naaic. Haaix zanc yie mbuo la'kuqv naaic, yie mbuo zuqc la'kuqv taux Ziouv nyei en-zingh, Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo nyei jauv, heuc yie mbuo haaix nor tongx nimc ninh mbuo, tongx nimc diex maac. Yie mbuo yaac haih la'kuqv domh mienh nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie ganh fih hnangv nyei taux naaiv daaih la'kuqv mingh. Maaih camv nyei mv daan gorngv dorngc Ziouv, dorngc nyei maa nyei die mbuo. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, Zaangc Diex, weic zuqc yie zoux nyei maaih ziangh hoc mv puix duqv Ziouv, yaac mv puix nyei maa nyei die mbuo. Maaih ziangh hoc yie jiex dorngc, maaih ziangh hoc yie gorngv nyei dorngc. Tov Ziouv guangc nyei zuiz oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, bun yie naaiv mingh wuov douc bun yie faix fim deix longc yie nzuih gorngv nyei, bun yie zoux nyei sic. Weic zuqc nyei fu'jueiv, nyei dorn, nyei sieqv mbuo yaac zanc-zanc mangc jienv yie zoux nyei gong. Weic zuqc yie hiuv duqv yie zuangx nyei yie siou, bun yie haih zuangx longx nyei sic, bun yie haih goux jienv, haih weih jienv laatc. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.